Prezidente José Ramos Horta lamenta no kondena asaun kaer arbiru no tau aljema tanba la tuir prosedimentu legál ne'ebé viola dignidade umana no prinsípiu lei. Prezidente Horta hato'o ida-ne'e ba jornalista sira iha Portu Dili liga ho asaun PNTL ne'ebé kaer no tau aljema ba retornu dirijente UNTL na'in-lima foin lalais ne'e. Tuir nia, maske PNTL mak buska sira maibé orden ne'e mai husi juís, nune'e hahalok ida-ne'e la'ós responsabilidade PNTL de'it. Ne'e responsabilidade juís ne'ebé fó orden. Nune'e Xefe Estadu totalmente kontra wainhira KAK ka PNTL tama runguranga iha ema nia uma tau aljema tanba seidauk prova sala. Ha'u hatete dala hira ona ba ema sira-ne'e. Ita rai ida-ne'e tenke hatudu respeita ema nia dignidade. Ha'u totalmente kontra wainhira KAK ka PNTL runguranga tama ema nia uma, tau aljema, buat sira-ne'e. Tanba nia sei inosente hela. Ó tau ona aljema. Ó tau aljema kuandu ema ida aprezenta ameasa boot. Eis-reitór ne'e ameasa boot, sira-ne'e atu halai ba ne'ebé. Mas tama ke sira-ne'e la hatene liu be lei, la hatene liu prinsípiu. Ha'u hatete ba be kuandu. Signifika katak Prezidente lamenta ho atuasaun PNTL ba? La'ós lamenta de'it, kondena. Labele halo nune'e, ha'u hatete dala hira ona ba Komandante Jerál PNTL. Ha'u hatete dala hira ona, aviza ona KAK. Imi labele bá halo kaer ema arbiru, hakarak investigasaun, halo investigasaun, bolu ema ne'e bá kuartél, bá ne'ebé-ne'ebé tenke bá. La'ós halo be emboskada ba nia iha Karimbala, nia fila hosi NTT, tau aljema. Ne'e ha'u totalmente kontra. Kuandu ema ida kriminozu boot komete omisídiu, ne'e? Oho ema, ne'e perigu, ó tenke kaer duni ó. Agora, reitór universidade ida, ema ida ke, ou kualkér ema seluk ida ke la aprezenta ameasa, ne'e? Ba tau kedas fali be aljema. Ne'e ha'u totalmente kontra, ha'u sei foti kestaun ne'e dala ida tan iha Konsellu Superiór Defeza e Seguransa. Ha'u sei ko'alia Prezidente Parlamentu, ko'alia tiha ona Maun Boot Xanana. Horisehik Maun Boot Xanana rasik maka ko'alia ida-ne'e. Enfin. No Xefe Estadu apela ba autoridade judisiál no seguransa sira atu foti responsabilidade boot, tenke halo desizaun ne'ebé justu, legál no respeitu ba direitu umanu. Tanba Timor-Leste hanesan Estadu direitu tenke garante katak lei la uza hanesan instrumentu ba intimida ema, maibé hanesan meius ida atu proteje dignidade no justisa ba ema hotu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.